Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja ETV ya wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu au ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu au inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusie. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi au bunabono building and construction kusubwagachi abwasaba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda au kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekyanga n'ebintu au abu ase bali na mbeyemo asugutwara machine echekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igorya pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata computer nebintu ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyonse era sorgongoroiga Asama tankuru kwa Alpatu Maliba, mwalimu manne Ogetwebe Technical Training Institute. Serikali ya koliro biasana sogo toa institution yewecha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana wachese skuru ye linde banyore system cyobufundi biamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche nechi company au secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bia artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute niki kutoka kilomita eyemoyoka kurasomochi omogwawa asepare nene yilami yakroikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokware atiro mwana Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwa leto mwana atuare skills tokonye Kenya yetu. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance.
Uyakima mwanchwa mo ligererio Getembe TV kolengi bwirire buya andonsia soligetie TV yao kionga kia mamugusi emugoroba rero ritukeriga aria ichuma tariki 15 nemo chiomo tinyo mutangani wa mwaka wa 2025 nomo igene kionga chinsebire omwanchwa omo ligereria sina kwariganiria amange korwa ase county Nyamira county ya Kisii awego chinsemo aho ime yense ya Kenya je nigongoro kuharuni ototo nyangiri otokubwatirana kuransa memenyererio nigakorwa Wilson Makoli na igo twagusabire obe na intwe kuika ase omwari kori no kwenyoretu ase ensemerie ya kabire ase enkambo na igo gose ase enkambo nigo togutikonyara kaba togusanganira Joash Mirera yoro muteneri bwensemo yabasae gose kiombe kiabasae ase ekiama gia Jubilee anene mono orosagia romanyakatabna Jubilee Party Forum eso kuchikana kwa kwanira amanga mana renge tabasae igoro ya oborai na magendro mi county Nyamira na yanda mangare nya kabaka kubwata kondeli tangani ne kionga kia kose ne kionga chinsa ibere asenjira yoboikira Mwanju muligereria kionga chinsa ibere ni gotoko cha kurwa ase bunge ya kitutu cha North county ya Kisii ase omujumbe we bunge yo Moske Chavet Nyakundi anyare koba gakorkyo kwechikwa kwaye kubatakana amo nechinguma huna egati y'abantu igobarobereti gukora ukorobekana heligotenania okorosi gwa gwepara ye rami eyo kurwa chinsemo chia Rugogo goika Motonto goika chinsemo chia Bonyonyo egendo atabiro buna nigo okwo kugenda maminja no kugania kwa wananchi apobo gotokugania kone igoro yepari yo kore no enabo nigatabiro na tariko chigwanjera na gento mne gekoreke na igo nigamochirie abamiriri bamugendera no makurase bunge yo ase ugotaburwa hekirenge kiyago chiase abananchi Lendo mondo goteba ngambo tane rero gotenye pare ane na diakoro omondo na ota edo gota kuweke kinote nye pare e pare gataka kurumarani oneta yonyete neneti mwe wodo mondo kanyete kagonyete neni to wacha sensi oneta yonyete neneti to gacha kegogi oneta yonyete neneti one singe chia ire ikirenka omondo ate to gota gotenye pare yane na nganganyire tindarara yani guru omwako mo mana nge ko liye para ojote ne para yane mo se to wote ni abantu bami to tigenda mwamu endigitani ne libero to ko era bale interas twensi tu alengo boraye ndakigete bali balenge ngo boraye ndakia kanu bacha batote bingi bakolete bali balenge ndakia kibaki Jimmy ndo alote pare na nyebegete lam e pare korkunya nyabioto kana bunyunyu na nyebegete lam e pare abanda oti metembe na nyebegete lam lakini gasireka ngajanga irora kiro monda tebe nkia korete ili alengo burai bese ili alenga ngire serikali tika kiro monda kolega siae abantu baminto chiskuru cheito tualenge kuchandika nindu tualenge out of 11 sub counties tualenge namba 11 out of 11 Moisonde for the first time tokaba namba nyesi kabisa 11 abana tuaire university kurugesa omwako oyo twairira abana university 700 children to university for the first time Omo senata bwe county ya Nyamira omo sike okongo omugeni nigagikiri okurumi bugenda kanake wa imehye county ya Nyamira na korengana nere nigo bokurumi obwagarire amagendero airanire magega imehye county eyo naboigo nigale osoma senator nigale okwana yo kurwase egwodi ya Nyansiongo imehye bunge ya Borabu ase anyara koba agagwikirana rituko ria lero nagotumanya mulikito Sam Miyenda Omoseneta bwe county ya Nyamira eriko kongo mogeni nigagikirio bukurumi bogenderete kwena kigwa ase county ya Nyamira ubwo korengana nere bweraniri county eyo magega ke magenderero Ruchiba sa World Bank mugaba no chibekai mubu Uine armota gedega agenda ko tabero mugaba na Nyamira na mumota gedega kabire Nechiwa sa chito cha World Bank mugambi ko kwanda maruba yochoire ese chibarasa Umo nyalibolire chiwa sechetu cha World Bank
ngomaitege songora soma maruwa likirwa kurwale gukwana kurwa ase wodi ya Nyansiongo imeye bunge ya Borabu asekeria tabire taribu ya gusiekirwa chi account chinde buna bone eri ya World Bank wetera ase obokurumi chi account ya World Bank chi atamete Nyamira chi cha batokonya chi account chi hospital chi asieki kego de benga omonto oroche baka World Bank gocha gotora manga Nyamira toka guchibesa chitokonye arafu mugabana gakobori una ye ngaki watu mete chibesa otabanga chimboli chiari ete bitabu chimboli chiso ya account chikolia masakaro moko moro mugabana uyu atara kwana kende giyoshi ana totenga chibesa chete cha World Bank ngaichichie ashindwe sana aibu kubwa sana nigo aorokirie gotako kigwa kwa yenchire meroberie account yegokorwa inse yoborai bwaye omugabana Nyaribo next time umugabana chief na chief na chief si maruba yonsi pinko bande kero mwana inchi aegwe amanyana nkigera rete senyamira ikiara ndo wanja base iteche Nyamira emanya kwa enda igeri kuno mo na itutoroche gatorigere umuntu okoro kunyaribo Nyaribo nero yoito oruete Nyamira aga unanga nero gotene na mutwe ekeraba gani bagocha simbauti yagocha ko mwana itoko boko yobo president unanga nero korete chimbuli abantu bali nande ngagitoko na chimbuli sikale ko bugochia sanga ese abantu libakari kuturwaniesi nigo aireri bageri kugikira oborai bumoske Daktari William Ruto nabo igo kumwakire ko koyore ngo muwaziri omukoro Fred Matiang'i aseganga yo kurgia ekirgo cy'oborai wense ebona sibabo president ya itoya ingokoro kuru na Matiang'i go batigete tore shilingi 20 na ngapi ile ngomo alete dia bona 36 bona Ruto chire omusire chibase chieto na chia kwa abantu gonjo kanaga yoko kolera abashi bona na mashimo tage tose ne bona ashiri motage kwanza ntage Ruto yo achache ga igamo ngari baga motebi nganga kyomo gusia tage to tage tebe seria go so mubuko na nayo mungi nango chabuko na nyoroko litobo sia yo manyane kwando aseriri ndaki lakini tali go toira nise ujiko banaenda bataka Kenya echera akakambe ni chuki bara kanyoro president onye nyasa wa muire ne kero moja kere kuripotire getaseni kiage tembe Jensam Miyenda Omo Vice Chancellor wa University ya KC Professor Nathan Ogechi nigago kere getambukiro kyogo chakigwa kubwagachi bwenyumba chioboraro inse iyo morobori bweligorirye inse gose affordable housing imehe University ya KC korengana nere nigamagacha jwalingete gochikorirwa obumenyo bwaborokyo gwetanirwe mone chimisano ase borachi konyarkabo korobya emeroberio ya masomo ime University eyo. We were here today to hand over the site for our student village that will be done in the next 52 weeks. So the site has been handed over and we look forward to having nice things. Student village is not an ordinary hostel. We are talking about a village or buildings that have all that it takes to make a student's life experience in the university comfortable. I'm told there are so many amenities that are associated with that, and we look forward to having the groundbreaking ceremony done not very long from now, and as it was said, in the next 52 weeks, we look forward to having the hostels. But what is exciting to me is that we have buildings and a village that will not only enhance the quality of life for the students here, but one that will also attract international students, and that goes a long way in our internationalization agenda and our vision of inclusivity and borderlessness. We have an active student population of 24,000 plus. And the 24,000 plus, we only accommodate 500 of them. The rest live in the neighborhood. What we know is that the accommodation could be there, but the quality of the accommodation in the neighborhood and the access to other things, including internet, including good water for drinking, and other things may not be there. So what we are talking about is alleviating a serious problem that is here in this project. We are glad to hand over the project. The contractor has 14 days to mobilize. We officially have handed him the site today. A lot of groundwork. We appreciate the university for having done. This is the geotech, this is the topo survey, and therefore
We shall just do a little bit of mobilization from the part of the contractor. Our next meeting to the site or to the project should be in the 3rd week from now. So I expect the contractor right away to move to site. The time is ticking. We are counting his duration of the 53 weeks from today. Mwanjo murigererie rituko ria lero nigo omo governor we county ya Nyamira omoske amoskomia ribo aumirana amo naba MCA na boigo habatanirwa gusaba wasiri baye korwa ase county eyo asabanya kaba kurigereria igoro ye budget na mono chinga kitigarete gose atigarete emetie 5 no moyoka yo gochakigwa gose gukwara we budget iga na gochake budget yo mwaka ogocha gukwana magega iyo egeikarikyo nigo banyaka bagokwana kigose nigo mokonyi omonogari bwe bunge yo nyaka bagakwana kya mwana ayo na gotabuna nigo mirobuli yonsi yachakire anene mono yokwana kubuna amagendero kwikirani gwa resistance mechana mono muna okuwaga chibwe chinyomba amo nebinto binde ebyo bire bya magendero. Samari ranguru go Mheshimiwa James Matinga omwe ward ya Kimera na ndoro mo deputy speaker we county assembly ya Nyamira lero nigo twatwarira mugutano amo no mugavana amo naba wasiri baye ekerenge kenene no kurigereria budget twaetetie yo mwaka oyo 2025 2026 ngakie gochaka okorega asi gose ngai baye ikiria soko yebangira twarorire nga tutigaritie metie 5 tokore omwaka oyo gorero go twachire egere batwakikishere nga chibese chitwabegete chi project kire ward ngokoruchire ase ngenjo ntotagete na intu abananchi baito banyamira bamanyenga chibese chiabo ngakichibangeire igo twakwanire batotebiri nga after 2 weeks nande ngo twabare program njiro roche igire procurement nande njiro rochire tayari chirachake tagekende yonse kurubono iga bantu baito tokobasaba ng'akika babaremereria aino ebintu bino nkobabwateri tore because ndu mwata chorete mana representative so rasima omugavana n'abawasiri baye bakikishe nga chibesa gitokoba bachikoreire gasi igo mokutano rero indu togosaba ng'itwa jiro omwaka oyo monya ebitwagamba tiga ebie ng'encho nande bikorerwe era abantu baito banyora magendero ntwakwanira igoro yemeroberio ebiragita twakorete biragita biri twagorete Omo waziri omokoro bwe gisemi omoskese kiri machugombaki nigo amochirie egatia baraikuru asarongoro gusi ase ogotwara endamamu na boigo chisegi chitari konyara kuba chikogendereria omogusi ngari gukwana iga chinsemo chia bunge ya Nyaribari Masaba hasakirana omoiga abuga amatanga moiga boigo kiranwa negati ya baraikuru asarongoro gusi ase boigo siasa chia obochorio bonne umwaka bwe 2025 chenya kuba chigokwanerwa warengega omwaka machogo boli arenge chikura omwaka ngeri no arenge abantu bagatebenga abantu abarira bangi naende nabamwabo era ongiye bono ntokonyola nakwana naende nakwana ngene yeruga ene gitari nere gesuswa ene nere masimbali ene nere kemo kama ilacho ene nere ali ichuni ikengo chinyagitaji chance umwaka professor wili weidana lakini kaya babaira mirimo bagatebanga nkochi abali nyagitaji echi babekire bakachi system chikumureka amalyogo taibu abantu banyora amalyogo nawo kwenda okonyora nyagitaji sabwa tumenyogo obakire chisimi uko baboli abantu bamintu ekeremo kwenda chinyagitaji echi amalyogo naro nawe tumane yasaina igashene ruga ngakia yaika yawe namne ngakia bitene byaso akurwa sabantu bamintu bagusi kebera mugusiya kare sembe ayiko koraba abandi bagutaka bako bagusuma magaga lakini mwisha kurigereria yasaiga bwate sababu ngiya agatebana igama cyo sole nayo n'umuntu nasaye tinguta koso asobo kora bwo bonge namne nasaye ta kora tomaya nasaye ero obende kuruya abantu bamintu basaitu mubirango abantu bamintu ba bonchali abantu bamintu bamachoge abantu bamintu babugira babugetutu abantu bamintu babuwashi
Bosi barorera amakosa na korekana tasigete. I want to ask you as a youth president for Kisii County, let's register as voters. Jirapenye turabeke macho wabe governor wa Kisii mwenye tuwazichukua. Jirapenye turabeke Dr. Fred Matiang'i abe president ya Kenya 2027 mwenye tutawazichukua. Macho eti mwalimu utara nero musike Professor Sama Ngeri. Eti mwalimu utara nero musike Chris Obure. Babu jana utunyera. Abantu bali bose bime support Fred Matiang'i na mtu baba usiku kwa jumla oya notaga na mtu tosukumira kimosyo na mtu motona yayi usibe ni saidi tuteranya ro murena mureria nashaga tuongeranga ingakiya ba Kenya ogende buyikoyo ogende bumiru ogende buruya ogende coast kirashe ngo muri umwana tunaitabire ka kimwanjira shago tara tumusebere mwanchire nga 20p none chindi muchiane chikobori kerokende gyonse tindi otabanga na mwanju murigeria bubwatani be kiama kia UPA bakoragwa ama no bubwatani munene kurwase county usorogo ngorwa gusi kose chief coordinator Geoffrey Keraka nigo bagokero butukio bwanyaka bagokorwa ne kiombekemo bwanya tukabakora kune kiama kia UPA na gigere montwe ase orogongorwa gusi bakwana ritukuria lero nigo banyaka bakobori mugusi bwansi go chamo na kubwatia kiama kyo bona na kyo kere enyumba iyo mugusi gose esaiga iyo mugusi Asamali tangoro kumose Josephat omoyiboro weponge ya Kitutu Masaba tarisi na saba chimutinyi 11 atwaro bubinyamira county asobo cholyo obokebwa koleke tororo na bono iga ya nyare kanirenga opinion poll ya koretwe litukoli igoro na boya rokane nga UPA yagendere gutangana konare kubolia bagusibonsi asemole asemwabeta Kisii anenyamira tochamo ketinginye kengaini gekorosia enyomba yaye gekoriyo bondi kiarosia enyomba yaye eburage gotugia soime ekara tole twensi kwa pamoja tole maega ya Dr. Fred Matiang'i tobwaterane tutige konya koriane bigocha tutige chisege gakore safari tobwatene yemo kubasaba barayi baito bakisi ande nyamira na Kenya ngima se twaika tubwaterane tobegentekemo egere togenda gochibosi asonsi nonsi epati ito ya UPA eyarokanire koba yobobui obonene tochamo egore nere sega yomugusi nande muntu taba ng'ai n'abantu baminto ng'epati nero korugusi eng'ago wetani UPA tochamo to build epati yaito etenene egere nentu nomugusi nari toranyare korokunegesa kugetenene ngurku Keraka Geoffrey ni gondo moiburo South Mugrango naende ningondo yomo wabara we chama ito ya UPA as epati ito gote kwira ni ngambu ya mono aseli to kuri gorontu waro jase metandao ne kireti chito ne gitivi chito ekere sino beti yakore tu kulingana no maarufu ye byama chama ya ito ya UPA lero yarekanete koma ebwa tu maarufu mono actually 800 plus ikabwati kuna ODM 500 meaning half of it ngita tokota abantu baminto aba gusiba minto tekwa na somo no gusinga enyomba yaito nerihi igonta itakoteba ngaba gusiba ito bonspi tikatobe amo tole gesta se pati yaito actually tigamba tebi intu pati yaito teli pati yokuge paranga kieno muntu arengera linga abantu barabanda ko mnyoka kigali goro ba kwana kiango pati yaito germa sinani even members numbers kuyabit no orangire bono ya abantu kire ward gobago jabale Leicester so na bonte takoteba ngi pati yaito ya hopa negenda tekogenda mutu ende ngotebya barayi baito bonspi yenere pati tukora jakera tora semelia inyomba ya bandi kara agaji nyomba yao ekarogosi mwancho murigereri obotukio bwo nigo bwakoretwe ne kiombe kameka ndabna Center for African Progress Current Innovate na chingwana chia itirabo as embe gwikira mwancho murigereri ngotoka enda asomutimo komoke gotokwera na tunyaka batokogendera na mange ime ye kionga chinsabire Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, Computer Programming,
cyber security pamoja na digital animation and media. Katika Building and Civil Engineering Department tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746 211 764 au 0727 433 205 au 07 255 26. Tembelea tovuti yetu www.borabu.tti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, Technical Skills for Development. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero. Ili wimanyibu na mangana watika. Kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV. Nigo toko kora live streaming ya mangana maya. Chi video ne vipindi bya Gatembe ao. Ngakiende yonsi. Inyuranga. Ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito. Voigo share na basani amune amate. Ejo baigo kie. Wemanye na wesemia. Tobase kweva. Turn on a notification bell yani ekenge. Edio onyariko bagoko yanyora. Chingaki abikiri ase omtandao. Gatembe Television Network. Ekenakyo ekeunga. Kia mamagusie. Karibu mwanjumurigirira sensemega ya kabere ya kiamunga chinsa ibere mwasiri b'uburendi mwasikona Smas Kipchumba murukomeni igagikiri bikore bya banyanyimbo abo barakanete ase chibicha cha CCTV abako baikora ambasaye abo barenga gosoria maiktabu na Apple Tepo ase chinsemo chia Nandi kakwana ime yo mocho Mombasa murukomeni ga nekirabuna nigobotuke bwacha kigwe na nigabanyami abanyanyimbo abo barachikwe mukirigwa getambo kerege tindikeli chiko anye bagochiko toka na mamacho. The issue of police brutality, particularly the video that is that we have seen from Nandi Hills, that is depicting some police officers beating young men who are playing the game of pool, and which is dated, estimated to be 10th of this month, is barbaric. It is unacceptable. It's inhuman, it's unconstitutional, it's illegal. And I must say that that is not what we expect of our police service. The question of police brutality is an issue that we must deal with and deal with it firmly. I have professed myself in the past that I will defend police officers who find themselves facing prosecution because of doing their work. But it's not our job to defend police officers who commit crime. And what we see from that video, prima facie, is a criminal activity, conglomeration. And I must say that I am sure the IG, you must have seen the IG has issued a statement. We consulted earlier with the IG. The IG has already deployed the internal unit team
The IPOA has also deployed a team to go and carry out investigation. Manchumurige munenchira yamo yokoreta na gusegeta hobomo ime ye chinsemo chia Western Kenya gusebo songo ya Kenya nigo mugavana we county ya Bungoma omosike Ken Rusaka na boigo omokonyo mugavana we county ya Kakamega omosike Ayubu Savura abamirana amo negati aba MCA kurwase county ya Trans Nzoia na ekerenga ekana nigo kire gotema komoreta omugavana we county ya Trans Nzoia omosike George Natembea ange ase serikali ya Kenya Kwanza yokurawa no muraibense musike William Samoei Ruto bakwana chinsemecho nigo banekirie buna onigo erebuya ababwatani gosabara ikurwa senseme yokubwata sia serikali ya Kenya ase okuyaregania gochia matukali bosio. Mimi nataka niombe watu tariki my brother say awakoli kila mtu wako na political independence yake. Mimi natembea nimefanya kazi. Nimekuwa his boss. Hata alikuwa mpaka juzi alikuwa ananiita afande because hiyo jina tunatumia. When I left nikitoka Murang'a kama DC. Mheshimiwa Natembea with my colleague now. Alikuwa pia wa Michuki. Na Michuki alikuwa hataki anybody mtu yule ajulikani vizuri kwenda kwa hiyo district. So nikaulizwa ita Nairobi mimi na another officer. Nasema kwa sababu kuweka Michuki kumweka kamba nikasema acha tupatie pia watu Natembea. Akasema sawa. Sasa Natembea became a district commissioner taking over from me in Murang'a. Those are facts. Ukienda kucheki itakuwa hivi. Tunakuja tukafanya kazi, tukakuja tukutana kama. So mimi saa zingine nahuzunika nikiona kwamba pengine Bungoma mkwana anaendelea vizuri na Mlongo anaanza kubaki. Ndio nikasema wacha tuulizane. Atuwe practical and realistic. So that tujue kwamba realistically hata tukisema sisi saa hii kama wali is not that hata me I want to be a president. Mungu akipenda. Yes. I have what it takes to be a president. But we are saying that for now are we prepared? Tuko na tumejipanga to run a presidential campaign. Presidential campaign by the way in a day is about 50 million. Ndio uweke machinery. Kwa sababu utakuwa na wabunge wote Kenya, unatakana sijui nini. All this you must put together. So we are saying let us for now support a winning team. Winning team nimeona ni nani? Mheshimiwa. Pekubole. Hapa ukiona ndio tunasema sisi want to be in the winning team. We want to be the winning team. But tunataka Trans Nzoia isiachwe nyuma in this winning team. We want to be part and parcel of the winning team. Sasa tumewaita tuko more than 20. Yesu Kristo alikuwa na wafuasi 12 pekee yake. Na wakaeneza injili mpaka leo. Tunahubiriwa injili walikuwa 12, we are 20. Injili tatushinda. Uongelesha Natembea kuja fanya kazi na sisi. Sasa ukiambia Natembea enda kwa opposition atakuwa deputy ya Kalonzo. Watazama 2027 watazama. Kalonzo atapata 13% ya kura zote Kenya, alafu apate 100% ya Wakambani. Alafu hiyo sasa Natembea atakuwa deputy. Omwanje murigereri ne wiki eyemo yaitire kurwa amatema manene yekrasi ya 12 gose kirasi kimaikata na KCSE amatema KCSE konyara kaba agakorutera KCSE amatemu akurukwa grade 9 konyara kaba gakorwa ayo abarki wabanya tukaba kwaligana goche gosa ase grade ya 10 gose baganda tukwaligana gosa ase grade ya 10 na kubwatakana amono gosa ko matemu ayo chisukuru chinyinge gati chisukuru nchi ya collective ne gati chisukuru nchi ya collective be ase abande libago chengera ogweta ogwoso gwetia kwa bana bango chase chi university ne chisukuru nchi nacho chitanya kwa chikonya libaga yogweti omwana no yo mugo chase university muri kita Daniel Ntiri ngaira libaga lya na gutole lyo roboti orane lituko lya lero igoro ya amatema yu KCSE anamana kumurikira chisukuru chiri gosega chisukuru chiri chitanya kwa chikokolya bya Ejuma ya lero hasorobotirwa bene nigoro yichisemi kuru muchakano wewikiga chisukuru au kurwa serogongo rwagusi nabo watani au nigo babere bagochengera machiwa maya maga yoko bwatokwa n'umwaziri w'ichisemi umusikemi gosogamba amaboko wa matunda maya asaborokiwa baria bakoreto mukya
buna nonye ayonsi kagenderete koenekiwa rero nigo twakwariganirie roboti iguru y'ekisukuru kiria kiakorie bobe asa matemwa y'ekirasi y'12 iyo mwaka wita kurwa sorogongo rwogusi hasi kurwe county ya Kisii min yeibere nugutebere asa borokigwa 13 ase skuru ya secondary ya St Thomas Raganga yegotoke ward ya Bugusero ebunge ya Kitutu cha South yagenderere kogosa bange mwana esukuru Raganga okoroko kwa romati yabanda bange twachira nebiriro tobwata senginjo twareta tabana baita banyore semyanki baje gotokonya baturusi konda ime twamanyire konyorika twabareta baje gotosama je goturusi konda ime twanyore nge twabareta te baje gotubwata sikokora chikona gento kiato chandire Ragangiga abalimu bariga bari gocha in time principal erega iga igocha saa 4 dikabwene tagocha mapema boga na isi abalimu mbabu atiboki bwako somia abana bariga abalimu bare skuru ye kochakire principal ama ene na bago tobekere skuru fees ngote matole tuwe kokoti twamenya kabagara twarigire twareti ekara toka nyorongo mwana abwate i gotosinya ngaito ebi banungu singa ingo chakira ngaingo kolera ngaina Eskuriga kando no gutwara magacho haisaine nebirasi byekerero ase myaka 15 ya etireti yenye kuira umworokigwa no nyeno yo Masi University ekibono kiabetereria abayibuli nabarai bense meiga ekoimokerera igoro na gokorokorwekana kwa murembe bakoragwa no MCA we ward yo Moske Vincent Abuga kurera machibwa mabe uboteneri bobe nabuna umworokyo manene ase eskuriga obeire arora sigeka ekibakagirite keregati ekisababu chirire amachibwa yamabe MCA we area also mine bwa Kristo tingo kirina performance ye school more especially when it comes in school ya St Thomas Raganga Secondary School inchuno MCA na somete umwaka 1999 mpaka 2000 oskecho ni guto osomete gaenga kiyo oro mwalimu one of the schools ya Kisumu anyorete B brain kuraganga gaenga kiyo I don't see the reason osengendo kigia change ningi kiarenge ngakiyo getayo boniga ngakiyo kere tu asomete ga none rap yo kanjare ngor lakini boniga eskuru ntaite go tengere well equipped tu abalimu tobwate se sukuru bako ba ready by omo principal oberire iga kuru almost 2019 mpaka rero kurwa gajete iga tanya ko improve sukuru kurwa gajeta da ise means ko konya kugenda sikira ritu Eskuru ya secondary ya daraja 2 yegotoka Kitutu Central ase bunge ya Kitutu cha South nibo igo yarigetie amachibwa mabe asa matemwa yo ase no nyina bo chingikitwe ikerene tarro twitwanyorete onde bwensi gotokwanira na korwa chisababu cheime chigosiekia egati yecheskuru chirebo igo chiakorie bobe kurwase county ya Kisii kurwase bunge ya Kitutu cha North egati abeskuru ya secondary yeramba yegotoka se ward ya Marani eskuru ya secondary ya Mesaria neria ya Nyakora yegotoka se ward ya Kegoge chibo igo abarokibwa babo abange banyora chi grade cha D na E kurwase county ya Nyamira eskuru ya secondary ya Bugwendo PAG yegotoka Magombo ase bunge ya Kitutu Masaba nigo yarikia emin yebere nugutakienda asaborokigwa babo bonsi onde tayo onyorete libaga lyo kugendereria masomo ase university ndeyonsi Kenya asomo ngaini obo atete amatema yo ne grade ya D+ amachibu arolekana kogecha bange egati abo boteneri weskuru yo abalira nakuburia umworokyo manene kunganyigwa kuroiga limorioka aseba mukagerete hase gutumeka ebinyugwa byo gutindia gutatwara ukubwatere no kuya nabubwatani hase sector au egati ya yanda mange. It's alleged that the principal is a big drunk, is an alcoholic who came to this school just after rehabilitation. And even then, we expected that after rehabilitation, somebody can change. He didn't change. Even then, he is now worse. It's made the school appear like it is no longer a school. January 2024, Galente vitabu gaiga visa ine 121,200. Umwako yo kaera
kurwa buongocha na atebibwa abantu bali bakobeka giseyo eguchibese mbayo njikoboli ngai bakale ngabakarale mbuli bona kara bakarale munyako ngachibese muna abantu moko ngepenadu nane penadu turi kupimerwa watebwo kunyusa tumaragata turi tuko. The secretary general sponsor, he wrote also letters complaining about the school to the regional, to Nyamira County, to sub-county. I brought them and I served them. And no action. Egati yechiskuru chinde waigo nkurwase bunge ya North Mugirango, bunge ya West Mugirango neria ya Burabu kurwase county ya Nyamira. Asokobolia kwagendere kubekwa asabu wateni au kubwaterna eligo kine birengo bichisemi. Ase county ya Kisii neria ya Nyamira. Nkurubo terigata seni kyagatembe litrane nguruko Daniel Untiri. Mwanchomu ligeraligo ikirabu na tokolera hamangana maiya yekionga chinsaibire kulinda sensema ya kabire nikotokosa asengwana ya gatembe litukolera sto chikojara kaba togosangana yare cho ashibirera uyo teneta amangana ya basae ime yekiama gya jubiri goto suka uchale chini ngorko aroni ototo nyangiri korwa sensema menyelio nigo akorokwa Wilson Makoli na boykura sama transition niga korokwa DJ Atsan gose Kevin Ongeri kende gotoro baliru ya Gatembe TV ekionga kia mamosi. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Esa marieta ankoro kwa Benista Marongo Bobe, ninje principal ya Keroka Technical, college gotoka Nyaribari Masaba, eso mwesimiwa Hak Daniel Mandu wa Kongosa. Tigangireri bageri so wakera baibori baitombi yamone soko nyara gotoa bana na gotwara okwegena amangana activate. We are very friendly ese amangana fees payment ege kogara serikali ngo bakonyera abana gwetera chinjera hawa wao entangani neria constituent development fund, that is CDF esoko gendeza constituency yao twakurikira rirube onya kubwato bulemeru banyara gwaka na part of your fees. Elia kabere elipungo era abana baito chironi kogere government institution nko egubale first priority bae uchironi bagosomera. Elia gatatu kare kupsia tumira marieta uchi serikali nko ba scholarships and capitation abana bagonyara gosomera. Igo listen teyo abana baito bamweneta kobera ngamune fees ya buli. Tubwate various courses, tubwate agriculture, tubwate electrical and electronics, tubwate automotive, that's mechanical engineering, tubwate sections, tubwate building, or diploma, artisan, tubwate nechi nyinge chirijiko ba Harvard in any institution. Igo bono nale wa appeal abaiboli baleta abana banyale ko babago trainingwa ege ko garanto bwato bumanyi
kosomia abana baitu ko bariga ni munyare kutoretera abana ina wa January intake because negenderete umwana igotakorete kidocument cha mapema obukiribaga in advance ta kwanyariri nyinga kichwa mwali kwanyoranga rere serikali yako na neji portal, so it's good moja for admissions ya January mapema. Nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha, amatanga, chinyangi, chibirthday, misangirikano yechikanisa, baby shower, anniversaries gose ekinyoro kinyomo, inyangi gusuko kwa kuyomino, emijega ao bunabono housewarming parties, engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba munyibaita bobale nobo manyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726. Yo bomboli umwanone kiririjane. Mwanju muligererie bunanatiga gotebia sense meiga ya kabere yingambo ya Getembe ritukoria rero nigo tore no murai kurwase kia magia Jubilee Joash Mirera oyure umuteneri kurwase ensemerie gotenera egotego kwanera mangana gotekuriga mangana yabasae kurwase kia meki ya Jubilee kemetika Jubilee Party Forum itangana kigema ni wangu mwali baga nyara kabaga kabakwane karibu haya mwanju mutegerere bia mono kigema Marita nengoro Joash nyandika Mirera kuruchinse mu Nyamira ward yakurunga gesima ward inche yondo munyakirogo bwabaraye bake bekiombe ya Jubilee baba chikoligereria nga Jubilee ewe chikwana liyo gerimo biyamono na musike cho ashibante yangoro ko musike kara muntu ndibwenze kwanira siasa no musike una lipo member egente getanga tokoligereria gwatabire ngani gore kurwanseme ko ligereria anane monegoro ya mangana yabasae na abasae no babere bakoligererwa kira lituke gotenga abasae na abantu bamambe basae na barayi bamambe kira mundu nagata abasae na bamambe zachinde kolenga no korora kwao mambie yaikire kolenga no korora kwane ase ngaki yaboniga emambie yaikire kigera nkwaneiga abasae no toko kwaneiga boniga otige gusiye yoka Kenya ngima nonyana ababunge bali bakolekana bali nambe yemo wika namba 20 bali active asobo koreri asobo tumia bya eniberi baire use tax elibaire for development abasaye they are the leading na kitoko atakuliringa enseme yende abasaye batara manyanga ogokyuko gwa kira sebale banyako basensate elinde libakwanere okwanokomo anene mono igakiyo gochikororanga Jubilee bat wetera somora yito
Fred Okingo Matiangi twasoire gikabwe ke mutwensi na nsajinda karo kurigereria gwikira baka sekara ikireta mune kia magia chupiri mukanyaranga marasire forum igana muno yo kurigereria igoro ya mangana y'abasae igo ekorokinga mwarigerereti mukanyaranga e challenge ne de sabasae nsajinde kembire bibiri tutega bikoirera abasae kunyaraga bagekoraganga mpatakire ko basensitize rwose mpatakire ko bakomanyigunga ingi babwente gukora igose mbitambukire babwente ko bwatigara banyodere bagesa mangana y'uburai entongo gokerego y'abasae challenge eroro ne ibako igubwango ande tukaranga eyenero toratumie elinde bamanye kumanyanga babonete gosoye kabwekemo abasae nabo bale most civilized the problem wegocha y'abasae omoraria abacha batumeka bobe kero kenda sokogorwa enibenke gosogotumeka bobe semo yo gose tunga gendora mu gose gendo okorro bobe asingenji okoewa egentegeke igo a challenge eroro mono asabasae kero bamanyire nga babwenerete ko yani a challenge eroro ago bagotumeka bobe so we are on the ground or we have put a strategy as a ground to make sure nga tuabamanyirie rinde be inyorenga maro of that value nzachinde sebiri mwanyaka wa mawakora gusebitambukire mwanyaka wa mukwemuki byo kurigerera ngango manyimura abasangi babwende gukora nane babwende kwebeka nakibabere bako receive ebirengereria biga usibabere bako byanjira na gose manyo resistance yenda so far ko sato chaka na kolengana ya torokana nga bwakire kurusito igo minute nga torokana nga atianyoye ulisa se na ro chikotali nsengima abasae igo bale tayari gotegerera uyu kuba drive ujasa wachokonyeka ntoranyora any resistance in fact reception is very positive and we are happy that abasae bamanyire nga konya bagotumeka bobe oniga tubwate we have achieved above average na ende ntobwate emerobeliende gochikogenda now to each and every household cover information. Actually, yendo kia lenge a challenge civic education. Ito janga to jugo capture in the program. Yes. Na bare karato kuligara ligoro yabasae abange bagate banga abasae ndachinde ba kechikura na bange jensi gocha lakini asense myo gatanga abasae baso kibalge birogo abantu ngwe babarabo sana. Munda gatanga vijana wote esa bantu igata tebamaji kora kindo yo gatanga ayam no musai go sande ko boli kero geke ayam no musai go to go sande ko boli eke mayam musai go sande ko kare keneke ese forum yiga watabire nga mangana civic education imatinga ese forum yiga pado no mubwate ekerenga kyo ko segete gatia basai ko libro gebi aiga automatic tuyemanyire and I want to thank abasae balia lead by example bali basogo chorwa eita kuru Ikoyo kuru Nairobi kuru Gusii barabero kiringa ensemo yo gukorera abananchi amaya engakibairwe ebango ba proviri buya kiagara history ya toeresire bakambale bakagambire korukare ndori gotebanga nababe lakini you could not find any project bakora lakini basaba bakebake bairwe ekerogo gose bairwe libaga ko ikora abantu baminto ba provinga bagwenda kwaguri bagaturu barabo moralia tuemanyire nga kai kumbe amora yo musine niga nabakoba so let's compete ourselves so aiga no eforamu ogochigo proofunga ogochigo soka na ende ntuto tebetenga musound bwensi it's not all about nga chibese ya musound bwensi kugicha basai kiagara 80% y'abasae obachete skuru bange wade chidigiri na wande chidiploma aiga no borai bogo chakira na inde aiga no toji kwenyorera ndo yuko kofinya bakanga bono ntungu barusore birogo no pero montato akairwanira yes aiga bono kolete kadi ya IMS abiga what security issues orokie na inde wetera igo abasae we are united na inde batebirenga abasae banyore libaga unabona okubange kerogo Nyamira kero toko banga nyano mugabane deputy governor senator the women rep GMCS
tigo sound biyenga kia baka bonse baikana staria muna Nyamira ro mugaka Nyagarama mugaka mwaka Nyagarama mugaka Gesami mwaka Gesami rigereria mwaka Nyaribo onere genda goteia ba bisaba saenga tukiteri konyegera. I think that is not a good language ogotei bali bakirekura so abasaba mbechaye uwecha kwa botalinga bona abachaya bagakabaria gutugochi kuba proof nga talibia bago toko beka bakaboka igo tugochi kwa rais nona basaye non from Nyamira nabange bago chosoka sobogabana. We have identified abasaye bara amongst ourselves ago tiote bangana bara ubongo chibare kokoraki ko Rwanda libero gebio so ndo determined naende ndosigete echama ya Jubilee kulingana structure yaye naende we have already introduce ourselves mbamudu madenga there is a youth wing erororo asenga into yogo chikubanira ebirogo byoborai na birogo byoborai abasaba ngo moralia bakurite school mwarangerania batangasa bekwa bana basichangiru bachikore kure n'abana bango basogotaka mwana mwamusomia ukora oso gakorere wirananga otebu kesho itafika pate kazi lakini ntu anakonya nonye advertisement ya mtu for example kunyamira ngarero abasayambaga nire bachokoreki bachakorikwa omokuboka mambi mwanyoranga hakuna ndigote windi bakulita abandi balitayire ndikonya replacement yani Nyamira rebuna yasoete iba may use it as an example nawe yalenga so to realize no devolution yachete chiga chikare to counties so why seito Nyamira gosande ebintu bira doma bitara reflecte sabasaye naende kero kwana basaye it's across abana basuati nabana bamura kyagara ase matuka etire like hata leaders ngocha bakora empowerment yenge lakini okoranga abana bagote banga empowerment no kugenda kere asege tukiria boda ole pikipiki ona abana bagajire shedi abana abanyaroka barabingi bagakora so tokaria resinga aiga kuna mchezo ambaye inachezwa maybe era avenue yoko route chibesa lakini tuete naende in this sako tuete kororo mwana mwisekenera musaye ai ulibaga lero nyone empowerment nyobo obogambi togo chikuboira bobe equal kiagera omwana n'omwana impediment ya mayabere ko chesa basaye karba kolge birogo abange baba konyoranga gwetira ko sinese myaka yabo baranyora nguru cyo konyora resources chiresana chiraje kuba chiko sustain ko sine campaign because bonega kolengana na tibato kolengana ndi chiko lia Kenya ko sino egosene cha irire chinga kiecho yanje irire lipagalia siasa ya Kenya very expensive abasaba ngo konyo bagotangwa wetirase chibesa gonya bono ane ward na bakoyoranga nengera kigonyonga umusaye na rutanya go sustain gutara na pigipigi atare for 3 months bakachikura chere ne kiamune kiamagya chopirgo se forum ye no ne bwate structure ne zachinde na identify montongo oyo na bwate chinguru aise ko siro bujega na bagwita tikatonyole ngencheki ogokani kwa ngo gutonya ka batokumosiri na nyaka waka chinguru. Thank you. Abunona tagete una gwachirego indu ndori ko recognize bari ino to recognize ti ine idea yo chikole to bora bwa story. My brother, I know you know abagambe nabange sana bachorire batabwatikende you can remember mo bunga naro chore tukurumeru the president John Paul Mwirigi. Thank you. What is one example? Now you wanapita sarase kurubumias. Exactly. Kwa barole wana balira ikibabu wino obo wino just walked out of the campus singa prove team megari akacha iga akaiwo bogambi abuna bwa bagambi bali basete the example to arresting kumbe if somebody can come in this way onyoro bogambi nando deliver then why can't we come together? We are in that point whatever about the resources was politics has become very expensive. In to prove that we are united. A united family will never be divided. Now, onde mwezi orao lenga asena rakole ikiagara pia campaign nebwate amanganaye wetera so bali ba bwate na bakuria
they will find themselves bato joining. By joining us, na okonyora bato ile kende in that line. But ndota getiko tangani, ekia tomo nyato tangani nga anymore. Bali babwate, baba is go to outshine, and we are not ready. Yes. Ile ngende tangani abantu bara nyara ko bago identify, over identify da yabo nyane nga kyo tagete ideas kyo bwate, makanyari bagalio ko zero. Yes. Even to benevio, kwa ba identify because lero kwa identify mbwango sana. Then ni kwa ruoro wasirwa haye no muntu ngenjoki. Kayuruete. What have you done? Gayugete masomo kiagara. Basa abange babere misused. That's why okonyora basa abange basomete asengenjio ko burwega asengenjio ko nyora mafundisho ikinao civic education konyora mwana osomete buya kesho kutu jari biregasi onyanga bwengentire umana kuro mwasa agotebanga mwiyo okorambeting yarenge gose no mwanjo yo mutigete no ibintu bunebi igabutagete abantu naba bwente babe informed umusayo mumete umusa is like an army, a united army, one voice, one command, yabakoreki wisanenga ki tolesese. So mtubwati mabandons, and we don't expect any challenge as long as our voice is one. Ubusa ubone boy to realize abana abachen simbache tebya. And that was a wake up call to realize there is a better way to rakora manganaya ntuntu emanyete. We are not just street guys. Ntuye manyete where we come from, the history to us omerete, the history yobogima. So in this process, we have identified actually abasai barabu bagoja without even bribing them, without even calling them obagonyaranga. They have found them in the right way. So we are okay. Yes. Na kero kuligera ligoro ya basaya kero kwa kwan ligoro ya agency alina ro ya lenge igenteka makiabo otho kurmaga twa arode mna bono go to wate wa K92 yale kora una umuske taire chirongo na bogo muske muraibu nsa bono muske William Samoei Ruto gocha gocha tu atualire ntu bwata ngatuna ntu anafa ntu bwata fugu la vijana ya kora ana baba Don Bosco gichana gocha ana bono challenge chena nero rakaro kuligera no muna chikora chiganta kweli kwa abasaye gotasoke waka chikora wase gotasoke participate actively chinga gichie chikora. A challenge nero nani gibwenta ko gosinki gibwenta ko korwa basaya bairinde na ro besoke egara na enda gosekaro konyo kugamba na bonto gotebunga chinga gichie chikura na bogonya karo eresera ni lie bangire okonyanga mutu ya ono musabati ororo gosino mungino rure kwa gosina nchago yae oyo kumubwate no muga kondo rure gosiba chiombe cha eroje lakini esera ni yo ligere na boranyanga musaeta yo agete ko rotikia yarangi tiete gosege tunugo gosero che mate keruba mate ese skuru ese chikora chikwa keruba getere ni oro inki ke bwanda ko korwa basaya bana boranya ko bagwesoke nande karo ko to gante ko to kuru example chikura chiganta chime chiage tugo me yense ya Buganda nige gotebe kan trap confirmed nga abasaya bange bali kanya bakovuga ati umusaya ukurukna Bobi Wine mbeso agate kwa kakura ese namba chishitakeire you want to get ngo I want to give you I'm a chief. Mungu akwanira ko chakera chirongo na babo Ruto na Nyamweya. They have never told bana kueresa youth why they should vote in a block. In a challenge. Don't misquote me. The idea bago chanero chirongo sima tingi minute chirongo shilingi 500 nili italia kile onjere kapini shilingi 500 he knew oro sondo bwese mutumia igamutenga okoba 500 bakorere ndeke. Why do you think bakorete bakorete bakamanya if these youths bakolieraising obugambe no biabole they will overtake us. So ntu taite goja in a smart manner. Ntu iko bagura birogo bionse. In this structure, out of 6 or 8 seats, basaya bato kaimenga baroro batatu bosebane. Aiga basaya bane. Abasubati batoka abanyaruka batoka babiri n'abamura batoka babiri. Ina renjirengi taite goja a soft understanding way. Ina renjirengi. So you go to goteye basaya why you should vote. They have never been told why they should vote. Why they should get united. Ingonda to kwa no mugusi. And go ba specific yamira. Now
I'm happy about your morning abangi nangwateba abangi no maeteba kogenda igari wage kura asenge nju yo guchiko roranga abana babo bali bayiborete basometie bakorereke banyorirwe libaga bose banyorire emirimo so mostly abangi nangoteba bali kubugoria omosigo gwabayuti lakini now Tado chiko baora kinga nintu kimogo turwanirira tutagete tokenyore ainara tolengereti the keyword here otochiko bati why they should vote why they united and why they should go wake kura sedebe asenge njugo chiko machora umugambi ito na inturi toroche orachi wade because of the history background na bado bona gikero kulige bado konyora ngam na continuous food registration nyegendrete bado ngotebekana ngo basayambale soke buya si okweli kibuna bakichikura I want to respond to that. Why again the king go ide. It's open until continuous. Yes, continuous. We realized turnout yaba sahe nenge. Reason why mbaramanya why they should register and vote. So background yekwera naga so gutamanya. In fact gutamanya. Ona bamanyire egiaga today and I want to tell you today talking omosahe nere deputy governor Nyamira. Usomo sahe nere governor Nyamira. Omosahe will create avenues, economic avenues jogo chenere chibesa not necessarily ngo mosahe ande kuliega so sakole kwere na nyole enamunara kolegasi independently osewe kobe empowered ayutorize niberi boronge egera boronge oisego kogo tara gochakera ikagetare ogende paka ngoina epale ye highway ekero ovare the number of youths baikara para I want to tell you are kuminga ningieke abanta bakorete kegenderete a point yekwera nanga they have not been civilized. We are arranging each and every polling station. We are going to identify 3 or 2 youths. Which you are sent sites, but the youth in each and every region, like now, to have a polling station. I want to say, say to me, Nyamira, Musunde Noro, and the Talincho Motangani whatever, Tajumotangani Kora. Tutagete koranga tuaba mentiro ngaini bora chikoleta emere munyamira bose bora chikoleta bora bunyamira ekiagera nyamira cyo gwo cyo korobo tukibwino mogende muri gereria geita era abantu bagoso emere munagosoka abakoranga abantu baro nabagotubuka ibono no tukugero buronga why should we do this ebintu bikona kabari cycle in this manner so umusa atwanyora libaga umusa nyene gasi yatangazwa nakonyora musahe nabona ibintu byakira se kisimi ngwango musahe gutangazira abasahe bamwabo why do you think abagambi buna abake ababoni babere proving na bakora barigiriri go chikoba eita bayirorere kerogo bose bakonera basukigoro baheira abasahe bamwabo libaga like umubungo nagotiyo kubabwo wino wanyagi sayiro Clive gisayiro let's call a spade umubungu oria otemire kwa enlighten the young generation na kibabwene to independent wose na kibabwene to wetenera asensemo yubugimo mobo ere muno mubunge oproviri okorire tuarorenga ai kumbe nasa kwa given a chance umuntu nabakoreki nabagoto konya igo abasahe ndobwene to gochicha tokonye abantu bakurukunga abantu be county to be specific Nyamira abangina bari Nyamira bachandikira nekero kiabo twakora some researching batanga abana baito hakimutago tokonya ngike mwatigera twana gutianunga tukite konyegera ono tukite konyegera ubona ngantukigite konyegera bona bangina basinyo interpret we are going to interpret for them that tukite konyegera tali elio mugako lyakoreki agokwana we are going to make sure that etukingonyegerere if you don't deliver give us we ekiagara omoralia ubumana onya saurigo eye bango y'abananchi ndayibese cyamo ibango y'abananchi you cannot allow ebintu bigosareka ngoya litorora nditore inform kero ko bagwa kwandigo le county ya Nyamira na watu wale gocha ege tambukero kende gosakanange kende to gosangani gore county ya Nyamira twaligere ang'emia kebere yarire ese county ya Nyamira nebwate obo mige kugetega gosoku musana negete kobero kwanekwa ritangana togatwara amangana ya umugavana wanyare otemire ko baimbichiri ang'echitunda isato omode omo speaker omoske anakuokero akabaimbichiri gosakarusi kwa bisi
gocha bunge kabage kana gatwara bunge mashinani na bunge ya tauni gocha bintu ne gocha ase umuchando monene se county ya Nyamira ngayo chakirete bado no eso civic education yego se nabarai na barabo ba kutuberera ba embe bakerere nyumba yete kubekerwa sumeruo na bekoleta eshida gotobo bosie tobo ebintu byo kulia yeli no ane jaga ne certificate yes yendo minute neke ubora iboro bori Nyamira interest ne nyinga ya gitega pile bande bakalengelinga twimbi cyoyo in the next phase tobolie twimbi cyoyo because of blah blah, lakini I want to give you the keyword here the reason why tuwaito nyora amangana na Nyamira uno bwibi tupu Nyamira iko ya lengera iki ibucha yete wati monyene oyo weta onacha iko ya lengenga it's a struggle ngokurie kenge remember mugavana oyo ulio chagete noyoro ibintu mbere ibe bwa the kickbacks like bono ngana go campaign liwaso county kana location ya koreru wanyora ngibintu mbere ando koira ni guchiase ulio go onyora taka bagago ku finance ku saka go tetea osoro ibintu tu ali aresi ekiagera bono sinyuko manage otigara igo impeachment ya kogenda wanyora ngwa ujiro etire back omana ko haji seneta chibesa chialie ande wanyoro muga kuyira ne gochanga ana magana ba seneta barabu kabanyana bange baba kwa meringa ta kalibo kolende timatinga kago so tukimbo karunga ki process ya iwaga chikorego koru kolende okonyoretu mwanju murigereri nto bataraboti goro yo seneta bwe county ya Nyamira senera ko machia e county gosobutana bwe county ya Nyamira igoro ya mangana ya obo kurumi gosabo mu director ne okya konya koligi roboti oru rwanya ko barabo korona mulikito Sam Yenda nyako baga gotobekera embeo chika kera nyako baga konyoranga rwatokirange na ase gente kama kyabo mu senator o Kongo mugeni nyako baga kwana atangali rubendelia jite kurwa se World Bank ligo tabanga mu machonaro gosobo tumeke mbaro bwe chibesa ase county ya Nyamira tiba tinga chia irrigation ye chikaro chiko nyara ko chiko koru na bamenyi ba Nyamira ngaki mogo chimwachirora gose nkike bwante ko koru elinde chinyara ko chikora karamu twote ko taba county Nyamira rekereke bwato kumusana for almost 2 years yes na nengo lengingo kumusana ko tachinde kwa nyaka bako tanga magendera birata tuiga takire ko baga ko rutara korekana lijiko igoro yokurusia umugabano umwibi I think na lilipindeti direta shida yabere proved through aba MCA aimbi chirio mugakoyo oiki u senate oiranire gocha atebire umugabana omo senator Kongo mugeni tebiri wendelia jete from World Bank likoro kingo butukiro bwa Nyamira it's up to lichiko likolegas nyene serikali enene wetera selichiko mugavana oyo kene kia mangana nge bwene na bwene tokorara bera isikake Nyamira aranigwa ne serikali eliminate the business and I want to challenge the president chiwese chia ko allocate chiko ba allocate Nyamira chiri is very much aware about nangane chiwese chia bana nchi ba Nyamira he should not close his ears his eyes to move swiftly atumie every tool to make sure nga chibese cyaba na inji kila lituko jigosira asomo Nyamira Nyamira even the I don't know Nyamira ni ngokolegazi ekiagera Nyamira unatoko kwa naiga there is no department which is active abantu ibintu bikire people are blind go to sinyirenga avatari tu abwatera nitukuna busongo wase na pomedi ekiagera some things so toko sinyigo tabanga we come from Nyamira like now mwana chicha Nyamira umete kushike biashara sanga yiza 10 biashara bishike sa transport industry sa kuna mbili amanyana abantu bachiete I'm telling you yondora nyona ka petrol se ni akamo ka kubegere pikipiki ya mo mafuta yo kere Nyamira nonya
na chitaya go chirimete boni we cannot tukuratigera umuske cyo ashimirera turaro report rwanya gore kwaregana gwa no mulikito samiyenda zikorengana amone ngwana yo mu senator we county Nyamira umuske Eric Okongo omugeni. Omuseneta bwe county ya Nyamira Eric Okongo omugeni nigagikirio bukurumi bogenderete kwena kigwa ase county ya Nyamira obwokorengana nere bweraniri e county yu magega ke magenderero Ruchibesa ko World Bank mugaba no chibekai mubu uine armota getenga agendere ko tabero mugaba na Nyamira na mumota getaka birei nechibesa chitu cha World Bank umugambi ko kwanda maruba yochoire eseji barasa umo nyalibolire chibesa chitu cha World Bank ngo maitege songora soma maruba likirwa ku World kukwana kurwa ase ward ya Nyansiongo imeye bunge ya Borabu asekeria tabire taribu yago siekirwa chi account chinde buna bone ria World Bank wetera ase obokurumi chi account ya World Bank chi atametu Nyamira chi cha batokonya chi account Joseph chi asieki kego tebenga omonto oroche baka World Bank yego cha gotora manga Nyamira toka guchibesa chitokonya arafu mugabana gakobori una ye ngakiwatu mete chibesa otabanga chimboli chiari ete bitano chimboli chiso ya account chikolia masakaro moko moro mugaba no yu atara kwana kende giyosi ara totenga chibesa chetu cha World Bank na ichichiere ashindwe sana aibu kubwa sana nigo aorokirio gotako kigwa kwa yenchire meroberie county yego korwa inse yoboraibu aye omugaba na Nyaribo next time umugaba mo chief na chief na chief si maruba yonsi pinko baande kero mwana inchi aegwe amanyana kigega rete se Nyamira ikiara ndo wanja base ite Nyamira emanya kwa enda igeri kuno mo Mwajimuliri na mo senator bwe county ya Nyamira muskeri kyo Okongo omugeni na roboti rwalgani gwa no mulikito samiyenda igoro ya mama chajuo omo senator gante kubekere county ya Nyamira kigora no mugavana bwe county muske amuski muemi Inyaribo na muske choashe karo kuligerio roboti orwo omo senator na bwate mirimo yae yo oversight serikali ya county timatinga kare gukiranga e county no abanyane mwikira mwarorenga e county terairu muna motagete ino abanyane na umuntu mandated ko oversight as kolenga negativa no mo senator na boigo aba MCA timatinga barabunga yuko babekirire so borayo boiga bwe county ya Nyamira. Thank you very much. Arigerere no mo senator ne Okongo omugeni akwena maganari ono ngare ko tiya maganari and I want to ask you a very simple question. Ono kiriya ko batengi bakora ngi bakoreki no, let's be realistic. Akarabata yabiri ngi bakora so Okongo omugeni is also another problem we have because bari abatebigaria forum kiya ko bateberi ere no oversight kera nyorere nga report yichinjiro from maruba yabwa atari yes igako na bwa evidence yako file even you can as well file the case na manye terichiko ya oversight again that true cause egere I execute his laws inche siase yo kona wako ngabono jibenje ajiringi wote yomongino ikaranze gali nga World Bank mongino na matanga mongino lia ingema the World Bank tarate yabantu kwanza nga World Bank ningi ekero cyabe tarokete na batetenga chibese njia chire egara baboli nga chibese tenjira tumeke wewe another thing why do you think bateo corregas pamoja nere negaban Nyalibo no Okongo omugeni gengo muibi no moroki those people were their own missions because this is also another problem we have because he's not executing his roles buna kolengana abanyamira musentu abasaye tobe nyamira tutagete Okongo omugeni that is not the right forum abwento kukwame abwento kwekwanera rali senate kwewule ose kotini is one to ramore koba mukozi wa Nyamira if I'm wrong wananchi can judge me intwe enere ubi one of the ubito chiko fagia enga kito chiko ko represent abantu banyamira bintu binde mbyo tatebe gari aye korabo bona ngatebe nga chibese njire chiarwe tuchinganika ko World Bank na segiti chibese cyo cyaka nugo chikana ritoya tuwe lakini wono asengi yetu chiri ngane we have recovered this much and I could wish in the next want to tell me nga Okongo omugeni tamanye tenga World Bank allocation yako tu Nyamira the first case kizana manyete
I think they are eating from the one packet and they are using tricks to weka borongi. Mwencho muligerio na mang'ana ayacho acimirera uyura mumenyi bwe county ya Nyamira na ande obwate getaria se county eyo na aba MCA nsema yaba MCA ronere. Thank you. Aba MCA Nyamira tindi gukana. Batatu gose bane. Wakutema bale gokole mirimo yabo. Allocation is yoko to each and every ward. This guy called umweshimiwa Nyaribo. Igabwate upendeleo. Igabwate interest to what areas. Divide and rule. Okonyora bete itibo ward. Oye allocate hibesa yete ande chiachira sobwengo. Allocation is yakoro ande chiachire. Chi ward chinde like tote for example Magombo. Chi projects yabata identified allocations chiakoro injirakoro. So okonyora like chi ward chire Nyamira out of let's say 17. Only 9 na ichinyorete chibese nende nakyo amagendera ende to korworo nende tari magendera manene magendera te yagenderete allocation nyali bagokora igakora kabwate interest if ko represent abantu bawo ando community well as abantu bawo Nyamira yali batago make sta konyora tago korra boronge na mocha na and that is the game wajito korra chibunge chaweka ne mara kabere so aba MCA out of bali barororo na barabunto bali kireti it is about a wave to go to chanero ekiagara obongo na interest na well meaning liyo mugambyo ito abugate na ibyo kubugati to endo komokonya ekiagara obugambyo it is like a big tree this big tree into ne branch eri enkongu na ndego chikosetia chisetrate chikomokonya so aba MCA bali Nyamira I think mbamanyete because oisokorio no na seba gotoka matangaya they don't appear because they know alibona nebimo bali nejimbe bachinde chibwate stinya liwo lakini talibonse mbaka igo atoja koranga ababono baruo na ende if tebanya togo chikontabanga ndochiko balance ebintu boronke we are going to make sure nga youths tuabeire enusu asegari onye amangana akwenda boronge ndochiko change face ya Nyamira because umusai tana kolengera likoibata chirike umusai gata igabwatera ngo yogugamba yamatenga tikankolega the next and agenda present y'abantu baminto so abagambi n'abuntu aba MCA report yawe ne underway next time na gocha konyoraga ngogote gutogote findings yaba MCA na kardo jo kora kurasanza me yo kurigeria account ya Nyamira sobwagale ofanda pafu kutwara ababwatani be county muyuro mugavana mokonyo mugavana aba MCA no mo senator nabo gotora tena no mugumerere bwe karana abwatani de county ngima dubwata barai bande bale se county abara bajumbe bane kuro se county ya Nyamira barwe gatalikia bongereki baranya kwa bagosengi baranya kwa bagokora elie insajinde riko segeta amagendero ase county ya Nyamira. Thank you very much for the asking njeri boli abarai banyamira tubwatembane abarai abane tindageti koranga ensemo yabo mbali bobe lakini our wave one chief principle asimetoke kole Jubilee go kobwate sio muhambi matianyi gende getangani karugwa chiroro origeli uyu background na kiyo ya track record ndobwa tomo muro itoga kurokwa Clive Gisairo umuro no muro muya moke yani yoto go feel proud nga umuntu itonari gari and he has never let us down like now eparanera kolete etana go koruna abande no weta paranera kolete na koruna abande igongo kwaniro umusae omugambi ko Nyamira county kitutu masaba umukwanira bu example there's a road oyakorera mara kabere I think ayakorera some repair na ndaga chaka yakora yons epare ruete kurwa sakoro kwa esani bakari yakuro yakoro is where I come from epare liboni ngana bogotara negari and access yobolemi yoko chikoleta farm products erengi ya mono mugambi ulia okorire
sing'encho namo to make example because I come from the region okore for the last time nyaka yonse Uhuru Kenyatta akarete Kenya ndwana gutwara chief office ye chief wa identify begondo kwa nyabantu ba ni krochiri wagachire chief camps one ngento tola chikomuboria arete APs make sure nga ororire ngaki APs bagocha basoya garia bakore gasi hand in hand na chief for security reasons. Nechi street we are also requesting. Mugambio naro yomo, let's call a spade. Mugambio naro yomo not Mugirango. Charles Nyamoko. That guy is a humble guy. Manyete kero monta sari naro. And Charles Nyamoko, Ongo Moranga, he can deliver or he has delivered some in a way. He fought hard. Or just a university. And it was to his influence. Montago ngain. Olinya Moko because yobo amatebwaye ya serikali nene naende manyete wewe ukitaka cha mfungu unafanya nini sharti name kero hata ale koinama hiyo kitu ingeenda pale by doing so abantu benseli mbacho konyeka itamale male gali nyumba njaga juji hostel abantu ba azeli eno kinetoka nga mamina ako isiko na wate legacy lakini West Mugirango it is a disaster. Uwo muntu kukwero ngari chumbe I don't think that chumbe andekero kuligirwa a lot munu oyichire ukunda kuramba abantu otwale gutakanga ekero oko represent abantu igo kuna lichumbe proof nga generi chumbe na letire bintu kete binganiga generi chumbe na korere you cannot count even one single project or correct you need research ito iga no kwa lakini ekoranga taka maitiko saba bintu bya paraki biachicha igolende kango na kwa na igo mumuru mintana mo ina kwa soro I'm sorry to use him as an example despite the fact that nganaro murengonde mwana netoka nganagwa to muntu ole lusi yoko nakora nabwa tamangana getago chora kwana mwana oli has delivered and is a young leader so we are mkofidore nga this is a young man mumuru oli ochire kwa I was last time na rengiza mwijando chipara chiyete gali pakeji nenjibwati gali chigweta yawe bituma byanagerera amigo bimatera amigo turugenda babo gambye bakira kinya bambya babo jibuna abande banyamira ina bati West Mugirango nere arengereria yaye tino choko beka mangana yaboronge kiano nere ngoraji ukitabo ko bintu ko nwe kitutu masa ere jibu cyaye ngoranga abamenye bakomboyete ibisona by'abantu bakore gasi muntu bwatomo yonde oyobora is gentleman called Osero so is another guy but to baligiriti na ndengo chikomunakatole to chikobatenga they will never hang behind the court yo mweshimiwa nga Fred Matiang'i okolega mwako yo motigarete is the last lap asebale ndubwa tiane fiscal war ikoteta koranga are they ready to deliver chibese chiri toire chonzi ngochi chachire there is a challenge that whatever now to find this about yababunga abanengi bakole mumuna naro korokwa ndindi nyoro babu wino na mura balitogo de my young leaders from areas those guys when you need pasari you ba wish you each and every parent akoba bona barabu nyora ba ko bintu maybe bakarutumia avenues gete by issuing each pasari banyoranga barali kiria magananda so tigaba colleagues bamanyetenga they mean well to umwananchi onyamira yes na kero toganda tukurigereria Joansigo ngoira na tole tugochiturigereria anamanese ward ya Gesima gekora no kuru abo lia kworo tali bana itaga na igura sakoro kulia kworo kuraje igura sana kuraje igura tabori lia kores na kutabire nganza chinde abarai batige ko sukunana go sembali go sunana ese go tio moske Dr. Fred Matiang'i sobo cholio vole mutwe abarai bache ne bikoro byabo nza chinde eso kuligerere kwao influence ya umoske Matiang'i ese abarai abande bago chikochorwa ngakiranya kabo gojerireti ase okwero belige siasa kwa abarai abande one thing I want to tell you about Matiang'i mungro no mungaini. He was born an intelligent guy, and we are proud of him. You remember one day, not metao colleagues, not three legas, President Jens, and he delivered each and every development here together to Mugambi, na delivered. Olina kabwate is executive. We na bwate abantaba ngaina jo kansana barabu. Kansana barabu abantaba ngaini. Now, if you do this, you will mess this.
if you don't do this you ekiagera usikolgere by election ya abaga you didn't see him like you to yitomo radioka igavenga bantu yitonja abarti abararagera but you went only once and amangana ga change if chibese gosenga abantu bale ko taka ko change ebintu gwetera se kwerende Matiang'i kwerende anko obogambi bolimbu achieta se chibese cheki lakini Matiang'i no mungaini and for your information omoraria ototo kero muntu na bwate mwabo true or false enawega abagara mbabwate mwabo abasigisi mbabwate mwabo abagusi mtubaganero gutwara mwabo it is a wake up call that naintu Matiang'i oyo igotogo como support na como konya asinge njonga como konya identify the right leaders whether I know he's doing his own research because of the capacity of what na bwate nere egekundi ose in fact na what research research nera begete ground ne chinga sana and I'm telling you for fact lero iga Matiang'i onyore ngare anyamiro chirehe kagwimenere po karo mwana umusinini munyaruka origereri senator no mumura egabana no mugaka omongina ayugeti aliga akoregeri ngabanta abate aburiarest none bibingo tebenga nakire buyaso yotie kirikomanya bona youths nguchi yale ko ya kibao mbele bakaji korangiria aba youth into we feel okay akero to gutwara representatives bagenda bagamba igentikiya chicha twagi observe as long as we know we are well represented or we are represented a youth cannot run away oise kurigerera na wana matanga yabe abagambi abachorere myaka ye gochigoro mbali gocha matanga why they have not delivered and overwhelmed because mama yeti ko manage aba mama yeti bachorere bagaite ngo bachorete bachikoraga abachorete bachiko represent aba so Matiang'i na wate na chiko key structure na wate structure ego chiko identify the right people who represent egangeiga for your info na to gotiendo kende sigisio manyete ruto ro making true or false ngese na barumba meta mangana una bakora kero bakora ndo na bakora ngwana kora ruto kabate wose wichoro na begete system ya high ground ngoji gocha kurugalia ngodari gocha gocha koru sigisi to bwate young leaders esene de anandi dari mo sae mo governor no mo sae ne governor dari mo sae mo umerep no mo sae are you getting kwana ko guse yene onse lakini abantu bari te feel I want to tell you one thing and I want to wakera bangina aba mama mbuye mono they are realizing aba sai mbaba konye kiagera bari ba maskanya bari babwate bose mangana bari babwate nga bagaka no ba ko gamba ngo gamba bari lakini they have let them down kiagera bangina kero mungino no wono tuwa challenges tia morira bangina babwate bana kwa nyagitari nyo mungina ko pana doenda te Buganda mungina taramuriko ono chinza mochinde nyagitari igochiro each governor they have done what they have empowered their facilities what enough equipment resources na nende nyamira yaito no mo yenga kero munta ko buneka nyamira nga yako iru tenweki kaseki ndeyo mugambi ototo ngia ko iru tenweki nigo nere bwate nere ranyare go shugulikiro mochando ni gwete ngaitole oso irwai moi teaching ande mangana ya I'm sorry to say mangana ya Gachagua Kwanet we captured gendeka Kwanet nga na nyinyi mujenge kwenu we captured tukaikebeka tukake split charity begins at home yes umugako uri means well na abantu bamu mistaken ingiye ko era abantu bande bako ichubese chebikorwa chechikoga chikoro Nairobi umuntu guro mwate banga abana baito ngitogaraki ngatobeire ngabaire Meru baire Nyeri hai mudire kwa school chenu gusi wakoli means well wono ende mtu mnebi gongo choko gotoita no bora yobo thank you na keroto gokonra bu to tarajo kore kore ya mangana yobo gambi gose ganga ya Dr. Fred Matiang'i kwetire se kiamga chubiri robot ndo lirwanya ntakabara gosokare tukuri goro kwetire se kiamga kemanya na Center for African Progress obwale korokinga ekiama gya chubiri ingire maiga kesoro gongorwa gusi betinga imirobeli kimwanya ko moko kana muna bwatana ba kiama gya chubiri ko aneke muna onye keri ngoroboti runa kana rogoteba ekiabe kigenya kabage gokina
ni Kenya ka bagikire nga udeta kire Kenya ka bagigosire ganga ya Dr. Fred Martin. Thank you very much. It's also a challenge, and in every house, in every organization, there must be challenges. It is a research in Bia correctly. I think the activeness ye kiama the weaker point ye one got to what just ni now the youth forum. Yeah. Now got each and every household bakato twale aba youth bago kwana bago command coherence why we should be active. There was confusion ya chete kidogo, misunderstand perception. Yeah. Telling you about the Jubilee na UBA. Inero, I think the challenge ya beto enke until una umweshimiwa matenya itaka saranga enyumba togo chigotarira Jubilee. Na bande mbaro bamenye the UPA. Ono abuno kidogo amangana agenderete. Structure ye yogo chikobeke ground ekiame ikewe active 100% transition. Ntubwate siri to chigoteya umugambi Matiang'i. Actually, so far is aware. Each and every sub county mwete youths netoka nga netwete abako move. That's why ko ngano nyono mwako yo right honorable Raila Odinga kera lenga active wale kokora before atarara. Ya ta vijana hoi amaitenga youths can deliver. Why do you think I used to mobilize masses chiava youths? Igare ko ba hope. Kabago semelia. Igare ko chale ko bago semelia, obago semeo tenga itukienda tunafanya hivi. Hakuna siku atenga nyinyi wazee yotoka ila wazee wazee ngantakuwa na wapatia 6k every lakini youth yale ko ba hope mpaka ayebeka torora oboma. Now that orally let him rest in peace. Na ese giri ajite baka GNC gaso parliament we didn't see it okay. There is a way we should articulate injineto wento ko beka mangana ito aeleweka. Kiara no na bangi na baye bagaka ngenjo sikubara ba mama bayunga mwana bana bambaje parliament na ni mama yetengo gyoga ebakwegosa. Onto ito ko babegere njere ngororo bakumanga ye borori bona koreke. Civilized way. In a civilized manner. So you go ntobugate chinchera and in fact we are not ntora amenya mono lakini this year muna yacha getega it is a non-stop business to make sure nga yamira botanda no mone mbolo chikobororo Jubilee kara ni red form ni Matiang'i abu no tore na kera to jo kolera ando chechina cha chire kigima koruga igase kadoro kwa ngoro yaba MCA sechine kwa nyaka kwa nginga aba MCA kati yabo mbaroro bale bakore mirimo batakere mbado batakore mirimo batakere na zashindo bonje limbo takere na na yune target ya mono ere kurwa bwese kero kwa aba MCA wodi kuruna wodi ya gesima rangira nyaka kwa ngoro wodi ya gesima gesima ne wodi na ngorwa wodi yo ne wodi wate historia ngia uruire mbole twaye tukaria rais tugocha kwa busa boni gagesima igereire umu MC ochole tuororo iga gochia sakarata iga kogenda se akubutura rugetinya kiagerekero ogotema kumubolinga kie bintu bire kwanyore iga bwate interest ya yengao amagenderero mtuana ko yorra gesima gesimo mocha nyogende chinyageta ne dismissal chichiro kiagera toro chinera rendo opportunity abantu okonyoranga Maria igoteyo ayanaro tutage to make sure kiagera the main problem ya gesima sa speak mnango kwa naiga oburweire SME na youth empowerment ibina bye bintu biri ngori gwato muchanda se yasema youth empowerment ekiota ke manyeti nganke bwana to exist kosegeta basaye ekitake manyeti oburweire mono aba marweira ya abantu bagotire arthritis diabetes
Nebi ndabwenda ko fight hard amalio gatoke as a facility. Empowerment. This is nere igabwate problem sababu tuochi kumurusuri, and I think nimbwate interest igori yagesima wodi yagesima ngogenda ndo koire kiroko keria ekiagera research na history yane na guchikoresera abantu obobe bw'obugambi borororo ngochi bari kongari baganji ko bari present inche muna jo ashimerera ninchi ko set chi forum chi youth empowerment ase wodi yagesima imuyo ngainete abarayi baito nga youth empowerment itisoneri boda boda ogenda obatenga irenga mu empowerment. So transport sector no what I call na end of the day ekero gukore ibintu igugu chiwacha end of the term nearly election ko batinga bono njemba ko repikipiki kwa bekerega chibeso kwa bakana asinginji ubutaka asinginji ogoiserwa kwanyoranga kwangainira abantu kebajo ngaini ko konyoranga abachora to muntu mobe nekere ibintu byasarekere. So umugambi uri oregesima tali asobobe no mogaka tosigete ekinye gasi yakorreke ya mosinyere aruribaga abasaye bachore umurayi obo ogochikol percent gesima ward okorku Joash Nyandika Mirera ase chama ya Jubilee abaiseke naleta gukwanera abana abaiseke gwate banga ekeroko no murongo konyora bangina boka boko monyora mumura. I want to remind you again to observe. Abana abaiseke they are going ngoji bale gweta bangina. We want to identify them. Ekatu identify ile bachire ase obogambi. Obara bange sana. Na barabumba chiko seteliwa their what? The empowerment system by doing what we call public participation. Niki muroche muraiwe this region kiba konye una abaiseke. Wanto bateba. Then mukwagenda ebunge warwanire gente yejicha ya konya abantu because you cannot employ all people as a county ya Nyamira. Ekina gigetigara to siko na county jine na Muranga twatali Rororo twatali Kiambu. It's all about empowerment. Abaiteke and one challenge ya karona nagotebi abana besike batigiru mai omwana omwiseke county ya Nyamira yana komo identify na empowerment atakerusi bono era atigire atete kubye kwengenjo ketigabe used that's why akonyara abana baita biseke basomete bia bale misused. So gesima I am coming naende onango saba mongarigania tokolega sinainwe and I want to promise you mochikora gesime ko kunga Singapore. Itote Singapore ngochere Yes. Buya kigima na ese okolera maybe ase ward ko se county ya Nyamira ase kuliga ligore lichiko anamonese ward yani ese county assembly ko se Bugeya county dachinde lichiko ndiko sabere kaleta kere ko korudira nya ko liko konye county ya Nyamira lidira ja ko ligwetwa ne Bugeya county ya Nyamira lichiko ndagete ligo chigwetiwa Nyamira lichiko county ya Nyamira ewende gwete machiko na manga kinda the identify limo abana bonsi pi ba day school enyuwete grade abana bonsi pi ase school yo kore kwerenda se kere koro chipasari chiage chi county. It is not a must baganda bachi kuoya a pasari baba issued amalieta aba wetere education system airu education department Nyamira chibesi chiagenda automatic a notification yacha aganga bla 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 ototo your pasari yachire turu Liamoni secondary school kiagere challenge yakobanga mane ntakibago tanga sabana gochukana na bali chipasari konyo omongina kalimo gondo gotolecha obo iseru obo nabokale kwanyoranga abanyora chipasari tali bali babwana tokorake konyora njina lichiko nale gotaka lijwerweko ndeli yakabere equal distribution of resources
obagi bwenibo onye bonya matuta gekoegwa 80 million this financial year gesima ewe ndo wanene onye ki itibo gekoegwa chipara 3.5 kilometers Nyamira yani ligo matesem ama chikaya be equal distribution yendo kende if there is no public participation lichiko serikali inatokonya if there is no public participation yendo nkeyo kibwene takokorwa as a ward ekiara what do you prioritize inchunyora abantu onyeria moni primary school ya primary school Mosowet primary school machikago chenjukunga public participation first before allocation to teving kimota the public participation and the public participation ichi kolindenda getego chukata yabo moralineri tali aba MC bako choro count officials bacha baleta data abantu bali amoni igo batagete ensoko ego toka aba chinji njia tumajiranga ensokeye turayerozi isita permanent one chikoleta match baruo baleta public participation yekorwa I want to tell you igotora nyole yesi mege ndrete na ende shaineti aina rongo chikotera yendo keneke and this one ninta to drive to Nyamira ngima binawera bakonye lichi konda tego chiko teba imetenera aro era along the epara emete erupare suke kando because emete yabere ngana security threat ese chipara yesuke tutuaranya gekobekwa tutuare tua meteriere wate pushes lakini this program siete igoro unaona utie korwa igama matutumate metete program shinene mbure yekerego cha yatwa ego konyanga bantu beito bakure bantu beteka bakure go chiko bastaki kwerende Kenya Power konyana mangana makongo so emete Nyamira nebonete koro ranga dangers chichiroro kwanza chirebe chirara ligeli kuma chikarto nga emete management ya chipara yani totame kuru dangers ndo kobeka magima asa yero kobeka magima asa kongo ne ndo tu observe to renga nji kigenda Nyamira Hena that bata banga etsema ya ino gosana mono mubwate kirenga giko segeta basa mwana nara besi ita okorunga pedimirera na ro moneno ne mudocio ne nego kwana nga kero kia gesima na era no ara korra ko moji mumbera negeti na no makare ko maitinga era ke kura monengera I know ni matomo kubo and na moro de forum chinyinge he means well I like the spirit tigachi chetonyorane a youth and a youth will never diva to goikera turigere consensus ntumsoletie forum ego tokanga open mirera tigatigere cyo ashimirera itu be smart yango tanga bono lenda ya open mirera na koiro ko because the agenda yomosa yana go change ikiagara na go tevinga we have 1 2 3 4 5 youths baira magendera baire ni bakorera abaninji gas ba deliver and almost of the same rank so perimera wochicha tukanyora ne ground tuonyeshane maneno mazuri mimi matima tusikene gwati kalora maintenance ya daika ya director nanga sitega gonta binga chinza chielire sinse daika ya mwega kurete kamera igo bona igana ande kwena anda nimana kwanira bamenyi bagisi na boss na bakomenda ono amenyo esima inche igonta getoko batenga mbia mona sogontegera mwereri bagaligi ya sogontegera na anta getoko batebi nganya sai numia olili tukoliria gosemia keria tagete oborai bochicho buya gesima nere yiga gento kende anta getoko batebia abana batego chiskuru ba tika bagende school ine challenge ende uya ntora na konyora morayo ndoko basegeta baira bagende school na gesima kamuranche yasaye nabanjete nkanye no nde ground tubwaterane mundogocha esagasagero yaya no ndogo tebanga ngamatiyangi yaya oyimotebinga taliga no ruwao na intu tukatobe buna abanyamato bali baje toyo mwabo toyo buna abayikoyo bali baje toyo mwabo toyo abagere banje toyo mwabo ndo chakobagana ndagetege tuo kya ebituo bikorwa alia gesima byonsi mo wasa kobeke kura ya inosiko yaso ase jupidi rinde limoro kinga
ndamwamteyo kuseboga chani boyo lakini zaidi ya yote munganye ugambi uno bueno mboli bwane tubwaterane elinde elimotwe borabe site kabasani ende mo beno morobombia wikinga kile Weba no mwencho mulike ukirabona to gukorera engwana ya Gatembe Marogoba ya rero cheni ngongoro kwaro ni toto nyaingiri tumenane ekionga chinsenye igoro chekero cyaragire chinsenye nyaga batokonyora amagana amaya senjira iyo boikiranu igo kende ko keremero billions ya Gatembe TV kionga kama musi Subscribe as channel ya Gatembe TV rero ili